Leh lungdam mahmah hang. Tuni-in lungdam cih sangin zong lungdam zaw lai hang. Bang hang hiam cih leh ei Zomite adingin ah kum khat i zawhna, kum khin Khuado pawi sungah Topa'n phuntui tate hih bangin ah cidam lungnuam takin kum khin pawi hong muaksak ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ko masa hang. Tua mah bangin tuni-in hong uap thei lo, hong pai thei lo, hong ki-el thei lo ahi i u i nau i sanggamte, off day ngah lohna hang tawh hi ta leh, dam lohna ta hang tawh hi ta leh, kimat kihenna hang tawh hi ta leh hong kihel thei lote i phawk mahmah a, amaute zong i ngai mahmah hi. Thungetna ah zong a kiman a kihente zong Kawlgam kipuak dingte manlang takah a kipuak theih nang thungetna hel ding hang a, ei tuni-ah a kihel mimal khat kim zong mailamah kimat kihenna tawh kipelh a, hih banga maikum tak ciangin ah nuam tak hi sangin ah picing zaw a i muak zawh nangin ah thungetna ah hel ding hi hang cih khatvei a masa in ah hong ngen nuam masa ing. Kum khin Khuado pawi i cih bangmah in ah Zomite adingin ah hih Khuado pawi man lehang kum thak a kipan ahi hi. Hih Khuado pawi pen Israel mite tungah Pasian i pawi a piak khat tawh kibang ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, Paikhiatna a lian 34 a neu 22na ah, kum bei ciangin an kaihkhop pawi na bawl ding uh hi ci. Ei a zong pen tuk ante i kaihkhop an thot pawi le kum khin pawi ahih bangmah in ah Pasian thupiak pawi khat a bawl hi hang ci-in zong hong theisak nuam ing. Khuado i cih tak ciangin ah a khiatna tua hi ci-in ah a ki-at lian loh hangin ah a khiatna zong ding hi lehang, khua i cih tak ciangin ah nam nih in ah kila thei in ah, nidang lai i pu i pate in ah Pasian a cih tak ciangin ah khuazing, khuavak na ci hi. Dawite a ngen nop tak ciangin ah khuazing na ci hi. Do cih tak ciangin ah nam nih man na kingen thei in ah, lengla do, zin do ci-in a kigen theih mah bangin, a langkhat lamah dokhia, hawlkhia, notkhia ci-in zong na kila thei hi. Tua bangmah in ah Khuado cih a khiatna la ding hi lehang, Pasian a cihna khuavak zin do, lengla do pawi cihna in ah a kilak theih mah bangin, a langkhat lamah dawi cihna ahi khuazing, dokhia, notkhia, hawlkhiatna pawi ci-in zong kila thei hi. Khuado pen nam nih in ah na kibawl thei in ah, a masa in ah dopi ci-in ah, hih dopi pen ni li sung sawt hi ci. A tawm pen zan 7 sung kilam hi ci. Dopi hun tak ciangin maw, bang hunte ah dopi kibawl thei hiam cih leh, an i hauh a ahih leh besiang kumte ah kibawl thei hi ci. Kum sim ah bawl thei i lo maw, dopi pen. A nihna dono. Dono i cih tak ciangin ah ni thum kibawl in ah, mual ah a tawm bel zan thum kilam hi ci, i pu i pate hun lai in ah. Tu-in ah ei i Khuado pawi i cihcih i bawlbawl pen dono na hi ngingei ve. Ei khua bang hi lehang, a tamzaw koi mun koi mun ah, khua lam ahih leh Khuado pen ni 5 ni pan kipan in ah, ni 5, ni no, nipi ci-in ah ni thum kibawl hamtang ahi ve maw. Tua Khuado pawi i bawl pen dono na hi ngingei hi. Khuado ding pen Khuado ni a ni tua hi cih ciangtanna om lo. Khuado in pen hun nei in ni nei lo hi ci. Tua bangmah in ah Khuado hun pen bang tengin kiciamteh hiam cih leh, a diakdiak in ah September tha le October tha Khuado hun in ah na kiciamteh hi. Khuado in ah hun nei in ah ni nei lo hi cih bangmah in ah, mun khat le mun khat i omna a kiban lohna, nidang bang hi leh i an lak hun a kiban lohna hun dungzui in ah, khua khat le khua khat zong Khuado pawi hun i bawl hun na kibang lo in ah, pawlkhatte in September tha a bawl om, pawlkhatte in October tha a bawl om cih bangin ah, ahi zongin bang hun bang hun in bawl ta lehang i Zo ngeina ah Khuado pawi i man khit tak ciangin ah Zo kum thak, kum thak a kipan ahi hi. Khuado pawi pen ni nei lo i cih bangmah in ah, khuasung makaite, khuahausate in ah a ni ding hong ciangtan in ah, an lak i man hun ding, tua le khualzin, khualngamla om i u i naute Khuado pawi lap ah hong ciah theih ding deihna tawh a ni kiciangtan khol in ah, tua ni khuado ding hi hang ci-in ah khuasung upa nu hausate in ah hong zasak hi. Zing ciang bang khuado ding i hih leh tuni pen sahno ni kici in ah, nidang i pu i pate hun lai in ah kau ben nading meilah, Khuado sungah i det ding meilah lai in ah, tua sahno ni in ah ngam sungah na pai ngeingai in ah meilah a sat uh ahi hi. Khuado kipat ni pen pansik ni ci-in ah, tua pansik ni in ah sate ngo in zute lup in eimau mun ciat ah nuamsa in ki-om hi. Pawlkhatte a bawngbawng in ne, a unau a unau in ah kipawl in ah Khuado an na ne khawm uh hi. Nitak tak ciangin ah tualtekte inn pan kipanin kau beng ci-in ah, kau deng ci-in ah tualtekte inn pan kau na deng in ah dawite na hawlkhia in, tua khit tak ciangin ah khuasung pan khangno a om thei teng khempeuh kikaituah in ah kau bengin dawite khuasung pan an na hawlkhia uh ahi hi. Hih Khuado sungah a thupi mahmah khat in bang hiam cih leh khuailakna. Tua pansik nitak kau ben zawh tak ciangin ah khuasung khangnote khuaila in pai in, tua khuai tungtawn in ah maikum i khuasung cidam ding hiam, cidam lo ding hiam, an nei ding i hiam, nei lo ding i hiam ci-in ah tua khuai thak le khuaino omzia tungtawn in ah a na en uh ahi hi. Gentehna in ah khuai thak hoih mahmah, cidam mahmah, khuainote in ah cidam mahmah i leh khuasung cidam ding hi ci. Khuai thak a tunglam bang gentehna in ah khuai thak a tunglam na hawm pian ding, a om sunsun khuainote na cidam lo ding hi leh, aw, maikum tak ciangin ah khuathung lam pawl an nei kei in ci ei, ahih kei leh dam lo om in ci ei ci ahi zongin, khuai thak a nuai lam teng na limci mahmah in, khuainote na cidam mahmah i leh khuataw lam pawl an hau in ci ei, cidam in ci ei cih bangin ah maikum sunga khuasung cidam le cidam loh ding, an neih ding le neih loh ding tua khuai thak tungtawn in ah a na en uh ahi hi. A ni nih ni pen muallam ni ci-in ah ni thapai mah mual ah a na lam uh ahi hi. A ni thum ni pen khuaisaktan ni ci-in ah eimau inn ciat ah daitakin ah ki-om in, kumkhen Khuado i cih bangmah in ah tua khuaisaktan ni pan kipan in ah kum thak, Zo kum thak a kipan hi ci. Kum thak ni khat a kipan to hi ci. Khuado tawh a kizom in ah ei Phunom khuate in ah i neih khat in ah bang hiam cih leh aicin pawi. A za ngei lo zong om ni maw? Aicin pawi pen tu nainai ciangin ah zong kibawl nawn lo, zong kiza ngei nawn lo. Aicin pawi pen bang hun in ah kibawl hiam cih leh ei Zo thasimna in ah bitpi tha ci maw? December tha bei ci tak ciangin ah aicin kibawl in ah tua pen Khuado nungzuih hi ci. Aicin tak ciangin ah ei Phunomte in i neih phadiak pen bang hiam cih leh kumcin hal. Ko i neu lai ciangciang pen kumcin kihal lai ve. Zu phih in ah phuisam in kumcin na hal in ah, kumcin a katna tungtawn in ah amau en in, maikum pen kum sang ding hiam, kum niam ding hiam? Kum sang kum niam cih tak ciangin ah nguahtui hong pai hak ding hiam, nguahtui hong pai baih ding hiam cih tua tungtawn in ah, kumcin katzia tungtawn in ah amau en in ah thai a na pawi uh ahi hi. Hih kumkhen Khuado pawi sungah tuni a hong kihel mimal khat kim in ah, kum thak a ding kei pan kipan mimal khat kim in ah i nuntakpih dingin ah bang deih ka hiam cih leh, nambat khatna ah Pasian kammal simsim a ama kammal kimakaihsak ding. Kum thak sungah mimal khat kim nisim Lai Siangtho tang khat bek ahi zongin ah sim hamtang ding, Lai Siangtho kammal tawh kimakaihsak ding. Nidang hun lai-in ah khuasung cidam ding hiam, cidam lo ding hiam cih a theihnopna un ah khuaithak le khuaino omzia na en uh. Ahi zongin tu hun ei khang tak ciangin ah mailam hun a nei ding, mailam hun a nei, i nuntakna a nei ahi Pasian i biak mah bangin ah i mailam hun dingte Pasian ap a, i kalsuan zia ding, mailamah i nuntak zia ding pen Pasian kammal sungah om ahih manin ah nisimin Pasian kammalte simsimin ama kammal tawh kimakaihsak ding nambat khatna hong ngen nuam ing. Nambat nihna ah bang hong ngen nuam ka hiam cih leh mihing i hih bangmah in ah lungkiat thanem hun om ding hi. A lawhcing mi tuate peuhmah in ah lungkiat thanem hun nei kei in ci ei. Leitung pen amau a ding hi, hi ngiat ci-in ah i ngaihsut nuamsa i sak mahmah mite nangawnin lungkiat thanem hun na nei in ah, tua bek tham loin a lungkiatna pukcipin amau le amau a kisihbawlna leng mi tampi tak om hi. Tuate sungah tuni a hong kihel mimal khat kim, phuntui tate khat zong kihel het lo a, lungkiat i cih pen mihing i nuntak laiteng i tuah pelmawh ding thu khat zong ahi a, ahi zongin tua i tuah pelmawh ding lungkiatna sungah pukcip loin thokik a kalsuan a, Pasian kammal mah tawh nungta in ei le ei mah tha kipia in a thokik tangtang, mai a nawt tangtang phuntui tate i hih ding a nihna ah tha hong pia nuam ing. A thumna ah mite a dingin thupha hi ngiat ding. Hih laitakah mite khutnuai-ah nasem i hih bangmah in khat veivei i naseppihte a nop lo zong om thei, i boss-te a nop lo zong om thei. Tuate sungah i lungkiat i thanem hun om ding. Khat veivei i lawm i ngualte tungah i pau zeuh nop hun zong om ding. Tua ci deuh ve i cih nop hun zong om ding. Ahi zongin tua hun tak ciangin ah i kamte i mukte kikem a, i nuntakna pen mite a dinga thupha ahi ngiat dinga nungta ding hi hang. I nasepna ah ei hanga thupha i ngiat ding. I naseppihte in ah ei hanga nop a sak loh lawhna hi lo ding. Ei hanga nasep a khawl lawhna hi lo ding. Ei hanga i nop a sa kei phial zonga mite a dinga a nopmawh hi lo hamtang ding. Khat veivei tak ciangin ah nasep khawlte bang dong hi leng, ka naseppihte nop lo ahih cianga ci a khawl zong om phial ahi ve maw? I boss-te nop lo a thutuam, i naseppihte nop lo ci-in ah a khawl zong mi tampi ki-om thei. Tuate sungah mite a dingin thupha i ngiat ding, mite tungah thupha lak ngiat ding. Joseph banga eima omna hangin ah i boss-te in thupha a ngahna hi ding, i lawm i ngualte in thupha a ngahna ahi ngiat dingin khatvei a thumna ah tua mimal khat kim tha hong pia nuam ing. A tomin khatvei ngen kik ding hi leng, nambat khatna ah Pasian kammal kimakaihsak ding. Nihna ah i lungkiat hun ciangin ah puksuak loin ah thokik ding, mainawt ding. A thumna ah mite a dingin thupha i ngiat ding ci-in ah kum thak ah i nuntakpih ding. Note a ding bek hi loin ah kei mahmah in zong ka zuih dingin ah i vekpi a dingin ah tha a kipia nuam ihi hi. Mimal khat kim Topa'n kum thak thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam.